Assalamualaikum semuanya, kembali lagi di YouTube channel aku, Iliana. Oke, di video kali ini aku bakalan sharing buat kalian semua, terutama para ibu-ibu muda yang saat ini sedang dilanda kegalauan. Gimana sih caranya mengatasi anak-anak atau bayi kita yang sedang mengalami batuk dan pilek? Nah, pastinya dan tentu banget ya, ini kita sebagai orang tua, apalagi sebagai ibu pemula, kalau anak kita sakit, kita nggak mau dong sebentar-sebentar anak kita baru sakit aja, sebentar-bentar udah dikasih obat, sebentar-bentar udah dibawa berobat, terus ujung-ujungnya dikasih obat yang berbahan kimia mungkin atau apa. Nah, pastinya dong kita pingin anak kita itu disembuhkan dengan cara yang lebih alami, yang lebih aman buat bayi kita, dan yang pastinya bisa kita lakukan sendiri di rumah. Bakalan aku sharing adalah gimana sih caranya mengatasi atau mengobati bapil pada bayi kita, pada anak kita, yang pastinya aman, mudah, dan cukup efektif buat menyembuhkan bapil pada anak kita. Caranya ini gampang banget, dan bahan-bahan yang digunakan juga mudah, dan bahan-bahan yang digunakan juga nggak ribet, juga mudah didapatin. Kalian bisa DIY sendiri di rumah, kalian bisa lakuin sendiri ini di rumah. Nah, bahan yang digunakan itu alami banget dan sering kita temuin sehari-hari. Yang dipakai itu cuma bawang merah. Nih, bawang merah kayak gini. Ini aku cuma pakai 3 siung bawang merah, dan pastinya minyak kayu putih ya. Jadi minyak kayu putih ini sangat-sangat berguna sekali ya. Oke, setelah ini aku bakalan kasih tahu tutorialnya gimana caranya buat ramuan ini. Nah, sebelum lanjut ke videonya, kalian tolong like dulu video ini, komen, dan jangan lupa di subscribe ya teman-teman. Bantu aku buat mengembangkan YouTube channel ini. Aku hitung dulu ya, 1, 2, 3. Oke, terima kasih buat yang udah subscribe, dan jangan lupa hidupkan notification bell-nya biar kalian tahu info-info terupdate dari YouTube channel aku. Terima kasih. Oke, sekarang kita siapkan dulu bahan-bahannya. Nah, di sini aku pakai 3 siung bawang merah. Ini yang ukurannya sedang ya, teman-teman. Jadi kalau misal kalian pakai yang ukurannya kecil, bisa kalian pakai 4 atau 5. Tapi ini sesuai kebutuhan kalian aja, maunya seberapa banyak nanti kalian pakainya. Nah, kita pisahkan dulu. Nah, lalu bahan yang kedua yaitu minyak kayu putih. Nah, di sini aku pakai minyak kayu putih yang aromaterapi ya. Ini sering banget aku pakai sampai sisa segitu ya, sisa sedikit banget. Nah, karena ini aku pakai terus, baik buat aku ataupun buat anak aku. Nah, bahan yang ketiga yaitu parutan. Nah, sebenarnya lebih mudah pakai parutannya itu pakai parutan keju. Tapi nggak tahu kenapa ini begitu aku mau buat video tapi parutannya malah hilang, nggak tahu kemana. Jadi aku pakai parutan ada aja. Oke, kalau semuanya udah siap, kita mulai aja. Oh ya, sekedar informasi aja nih ya guys. Jadi, bawang merah ini banyak banget kegunaannya. Selain untuk masak yang pastinya ya. Jadi, salah satunya yaitu untuk mengatasi batuk pilek kayak yang tutorial ini aku buat. Nah, selain itu, dulu waktu aku masih kecil, jadi mamaku tuh sering banget makein bawang merah ini buat ngerokin punggung aku gitu. Karena kalau pakai koin kan sakit ya buat anak-anak. Dipakein bawang merah, nggak diparut ya, bawang merah aja, terus digosok-gosok gitu ke punggung kita pakai minyak putih, dan itu efektif buat anak-anak zaman dulu ya, efektif banget buat mengatasi masuk angin. Nah, udah selesai, jadi kayak gini hasil parutan bawang merahnya. Kasih minyak putih seperlunya aja ya, secukupnya. Yang penting bisa untuk kita balurin ke badan anak kita. Oke, kita campur dulu sampai merata.
Next, sekarang kita mulai oleskan pada bagian tubuh anak kita. Pertama-tama oleskan dulu di sekitar dada bayi kita. Ini aku pakein dianya pas lagi tidur. Jadi mungkin dia nanti akan sedikit terganggu ya, tuh kan bener dianya. Nah, bisa juga kalau udah di bagian perut, kalian juga bisa oleskan. Selain di bagian perut, kalian bisa oleskan di sekitaran punggung atau pundak bayi kita. Oke. Sip. Nah, parutan bawang merah plus minyak kayu putih ini bisa kalian balurkan ke seluruh bagian tubuh bayi kita, terutama di bagian dada, mendekati leher ini. Kalian balurkan aja sedikit banyak di sini, agak banyak. Lalu di sekitar punggung bayi, kalian balurkan aja sampai ke pundak, sampai ke bagian punggung. Lalu kalian tambahkan di sekitar kepala, tapi sedikit aja karena takutnya kena mata. Lalu untuk di bagian hidung, untuk mengurangi pileknya, jangan parutan bawang merahnya, tapi minyak kayu putih aja. Kalian bisa balurkan minyak kayu putih ini di sekitar hidung bayi, tipis-tipis aja. Nah, lalu kemudian kalau bayi kita sedang demam, batuk pilek, usahakan pakaikan baju. Kalau aku sih biasa pakaiin ARSI itu baju yang terbuka. Maksud biasa aku pakein sih entah jumper atau apa, aku pakein gitu. Yang pasti sih nggak yang nggak tahu ya kenapa ibu-ibu di sana sering, ibu-ibu di luar sana semakin anaknya demam itu semakin dipakein yang pengap-pengap kayak gitu. Ya mungkin persepsi orang sih beda-beda ya, tapi aku juga dapat dari saran dari dokter ataupun dari bidan ya, satu ada yang bilang harus pakai yang tebal, satu juga harus pakai yang terbuka. Tapi kalau aku sih melihat kondisi, kita balik lagi ya, kita melihat kondisi bayi kita masing-masing. Nah, kalau ARSI ini kebetulan dia itu lebih efektif menggunakan pakaian yang agak terbuka. Kalau memang bayi kalian demamnya panas atau apa, sering-seringlah ngecek suhu tubuhnya pakai termometer. Kalian harus standby, kita sebagai ibu-ibu harus standby ya moms. Terus usahakan kalau memang bayi kita nggak biasa dimandiin atau apa pas demam, ya jangan dilakukan, jangan mandiin juga, kalian cukup dilap-lap aja. Terus kalau untuk case sama ARSI sih, dia biarpun demam atau apa tetap aku mandiin, karena itu buat dia malah lebih fresh, lebih seger, tidurnya juga lebih nyenyak. Mungkin sekian dulu sharing dari aku, gimana caranya mengatasi batuk pilek pada anak menggunakan parutan bawang merah plus minyak kayu putih. Nah, semoga ini bermanfaat. Terima kasih yang udah menonton video ini. Jika menurut kalian ini bermanfaat, kalian boleh sharing ke semua sosial media, ke semua teman-teman kalian. Bantu aku buat mengembangkan YouTube channel ini. Jangan lupa di like, komen, dan subscribe ya teman-teman. Nah, kalau kalian udah coba juga tutorial ini, kalian boleh komen di bawah gimana hasilnya, gimana perkembangannya untuk anak-anak kalian. Kalian juga boleh taruh komen di bawah apalagi sih yang harus aku buat untuk video kedepannya, sharing tentang apa. Kalian boleh komen kok di bawah. Semoga kita biar sama-sama sharing kayak gitu, jadi biar sama-sama kita tahu dong sebagai ibu-ibu pemula. Oke, terima kasih, sampai berjumpa di video selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.